โอ้ฮัลโหลค่ะแป๊บนึงนะคะพี่วโรโอเคค่ะฮัลโหลโอเคได้ยินป่ะได้ยินค่ะพี่วเดี๋ยวเราโรค่ะว่าไงแบบว่าเสียงลมมันเข้าไหมเสียงลมใครเสียงลมลมพี่เหรอพัดลมหนูหนูเปิอ๋อไม่ดพัดลมไม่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 เนาะไม่ครับเนี่ยไม่เข้าเป็นเนาะไงบ้างแฮปปี้ไหมช่วงนี้ดีค่ะสบายดีดูทำอะไรบ้างอะวันเนี้ยเมาส์มอยก่อนเดี๋ยวรเอออเพื่อนอีกคนหนึ่งดูหนังก็อาจจะมาแล้วก็เลยอ่านหนังสืออ่านเล่นด้วยนะอ่านหนังสืออะไรอะภาษาอังกฤษเหรอหรือว่าโทเอกไม่ได้อ่านหนังสือที่แบบเกี่ยวกับเตรียมสอบเลยอ่านหนังสือนิยายอะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วใช่เรียน ค่ะEI 312เข้าใจป่ะเข้าใจค่ะจริงป่ะถือว่า practical ใช่ไหมใช่ค่ะ ก็คือเขียนเก่งขึ้น ไม่รู้แต่ว่าโอเคค่ะ เขียนเก่งเอ้าทำไมไม่รู้อ่ะหมายถึงว่าเขียนดีขึ้นป้านได้ฝึกเขียนก็ใช่ได้ฝึกเขียนคิดว่าก็คงทำให้เขียนดีขึ้นมันได้ฝึกเขียนทุกอาทิตย์อยู่แล้วอะค่ะอืใช่มอืมได้ตามข่าวไหมช่วงนี้หรือว่าแบบทั่วไปอืมไม่ค่อยได้ตามข่าวเลยอะช่วงนี้เหนื่อยมากอืI see V Violet นี่เป็นแฟนน้องก้าวจบมศวนี่ใช่ไหมวีจบจุฬาใช่แต่ว่าก้าวอ่ะจบมศวไม่ใช่เหรอไม่ก้าวจิรู้ว่ารายุ ค่ะน่าจะใช่มั้งค่ะมีอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรเปล่าขึ้นหรือเปล่าไม่มีอะไรก็แบบเป็น call out ทั่วไปนะฮะพี่โอโดโอเคใช่ไหมคะพี่เหรอหนูคิดว่าพี่โอเคไหม หนูคิดว่าอาจารย์โดโดเนี่ยเขาเป็นคนโอเคปะหนูรู้สึกว่าพี่เหนื่อยไหมลองวิเคราะห์หน่อยสิทำไมแบบเป็นยังไงอาจจะเหนื่อยเหนื่อยไหมหรือเปล่าคะไม่รู้หนูก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าดูจากอ่าเสียงยังไงดี ไม่แบบว่าเสียงยังไงไม่น่าจะเหนื่อยการทำงานอะไรอย่างงี้ก็อาจจะทำให้เหนื่อยแต่ว่าก็คงแบบพักฟื้นพักผ่อนแล้วหายเหนื่อยได้อะไรอยังไงย่างเงี้ยหมายถึงว่าก็คือแบบก็ยังไม่ได้เหนื่อยเท่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอหมายถึงพี่โดเหรอหนูมองยังไงสมมติคนที่ทำงานหนักๆเขาเป็นยังไงอันนี้ถามเฉยๆเผื่อว่าพี่อ๋อจะได้ลดงานลงอ๋อพี่โดถ้าพี่โดโอเคหนูว่าไม่จำเป็นก็ได้นะแบบอ่าสำหรับประสบการณ์หนูช่วงที่เหนื่อยอ่ะมันก็เหนื่อยจริงๆนะแต่พอช่วงที่มันไม่มีอะไรทำเหมือนเมื่อก่อนอ่ะมันเหงาแล้วก็รู้สึกแบบว่าเราอยากได้ทุกอย่างที่เราเคยทำกลับมาเหมือนกันเหนื่อยก็พักค่ะเหนื่อยก็พักใช่ไหมเออ ได้แบบว่าพักผ่อนเออเติมพลัง เพราะว่าหมายถึงว่าแบบตอนนี้คือแบบอืมันมมีงานเยอะไปอ่ะจนแบบคิวอืแบบไม่ได้เบมรกเลยใช่โอ้มันไม่ใช่ว่าเยอะไปหรอกก็คือแบบพอเราเขา request มันก็เหมือนแบบก็อย่างที่พี่เคยบอกให้เราฟังแล้วว่าแบบสมมุติว่ามีคน request หมายความว่าเขาไม่ได้ต้องการคนอื่นเนาะอือฮึเข้าใจป่ะหมายถึงว่าเขาอาจจะหาคนอื่นมาเสียบได้เพราะทุกอย่างมัน substitute ได้หมดแต่เพียงอืแต่ว่าถ้าเกิมดว่าเรา agree ไปอ่ะมันก็ง่ายกว่าใช่อืมเพราะว่าตอนนี้คือ I get ให้ไปสอน ว้าว2 วันไอ้เกที่บอกว่าเป็น IELTS ให้เด็กจีนจำได้ไหมอ๋อเราคุยโอ้ใช่แล้วก็แบบก็ต้อง stand by วันพุธกับอืวันเสามร์ให้เขาอะไรอย่างเงี้อ๋อยแล้งั้นพี่โดวทีนี้เนี่ยโดก็ไม่ได้เบรกแล้วใช่ไหมคะวันพุธใช่เพราะว่าแล้ว ATDI ก็พุธกับเสาร์ไม่ใช่ ATDI ก็คือเสาร์อาทิตย์ให้อ่พี่าไปสอนทั้งหมด4 คลาสเยอะโอ้ปะ เยอะนะ แล้วแล้วพี่ว่า oh gosh ทำไงดีแต่ว่าเราก็ต้องรับมาก่อนเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือว่าเออก็ต้องดูไงแต่ว่าจริงๆแล้วมัน settle down แล้วแหละเพราะมสวมันก็นิ่งๆแล้วไงมันก็หมายถึงว่าเข้า track แล้วถูกไหมไม่ต้องปรับตัวเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะอืมงานสอนเราก็คืองานหลักนะครับน้องดรีมเพราะฉะนั้นจงภูมิใจ โอเคค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรหนึ่งนะพี่ตามน้องเพชรมาก่อนไม่แน่ใจว่าลืมหรือเปล่าวันนี้มีน้องเป็นเพื่อนรุ่นน้องหนูเนาะน่าจะเป็นรุ่นน้องอะครับปี 1ปะปี 1เอ้นี่รุ่นยน้องไหมรุ่นน้องไม่เป็นไรหรอกเรียนไปเถอะไม่ต้องไปวอได้รี่ได้ใช่เป็นไงสไลด์วันนี้อันนี้คือแบบมันเป็นสไลด์เก่านะเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำสไลด์เพิ่มอ่ะ
โอก็คืเคอหมายถึงว่าค่ะมันก็จะโอเคนับวันไปแล้วกันก็คือได้คลาสสองของยูก็นับเป็น12 13 14ไล่ไปเพราะมันมีเลขล็อกไว้อยู่แล้วนะครับประมาณนั้นโอเคนะแป๊บหนึ่งนะพี่หาก่อนสักครู่นะครับวิ่งเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอเข้ามายัง อ๋อเข้ามาแล้ว alright นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ so um I think I should switch into English class for today just because it's all about like a speaking class. I need both of you to practice English by listening and then speaking together. All right. So basically, the class here, class speaking for class number 2 is all about like you need to talk about your hometown, but you need to specify and give a reason why for more. For example, like if you come from some places, but you need to explain more and more about that town. For example, like if you said you live from, let's say you came from, Chiang Mai, right? So it means that you need to talk about the cultural diversity in Chiang Mai, or even how people believe, how they do believe in a kind of variety of group religious community, for example, like Buddhism, Christianity, or even Muslim, things like that. So today class is all about like both of you have to speak with me, but first we need to practice pronunciation first. Okay, good. Are you ready? yes ทีนี้งั้นขอเริ่มที่น้อง Dream ก่อน Dream พูดก่อนแล้วกันมาฮะ โอเคมันเป็นเติมคำเนาะมันเป็นเดิมคำหนูต้องคิดขึ้นมาเองครับ โอเค โอเค alright well ข้อหนึ่งค่ะ where are you from well I'm from Bangkok which is in Thailand it is a former town which has a rich tradition and history I'm proud to be born there question number 2 do you live in a village or in a town I live in a town which isประจวบคีรีขันธ์ it is in fact a very big town with more than 2 million populations. In recent years, very rapid development took place in this town and it looks more like a large modern city these days, especially the northern part of the city. So do you think it's difficult to read out loud here? No, Why? because of the vocabulary is like the similar that I used to read. All right. So can you apply to your own word here? I mean, so once you read it, right? So it's kind of a sample version that other people can say, right? It's different. So can you apply to your own information? Yes, I think so. For example, right. Yeah. For Okay, example, good. use the pattern of this passage. Okay, good. Thank you so much. ประมาณนี้ so basically I just want you to see the sample version first, but here it's kind of a sample version, right? So it means that you need to apply for your own speaking just because when we speak, we need to speak naturally and let's say spontaneously. Spontaneously, it means that you need to speak freely and naturally. All right. It means that if you memorize something, it doesn't work for speaking. By the way, if you can use some, phrase or even expression for speaking, it would be great. But anyway, I would say that you need to come up with your own idea to talk about that. Okay, good. Move ไปที่เพชรครับเพชรเปิดไมค์เลยลองอ่านให้พี่ฟังซิ คืออ่านทั้งหมดนี่เลยเนี่ยเหรอครับ Yes, that's correct. What kind of place is it? This is a large town with a very large number of people living there. The town has two main parts, old town and modern town. The old town reflects the traditional building old ways of businesses and life, and that will give you
an impression of the history of this town. On the other hand, the new part, which is in the northern part of the town, has gone through numerous developments in the last few years, and it is usually a busy part. People are amiable, right? Amiable, educated, and they live a peace and harmony with this the most attractive part of our town. All right. In my opinion, the city has a small area with this occupied by three garden and has a small river and fountains. This is the most beautiful part of our town. All my town is beautiful and it's good place to live in. All right. Thank you so much for kind of participation to reading out loud here. I would say that the reason that I just want for both of you to read out loud just because I want to check your accurate in terms of pronunciation. For example, like you can see the word, this word that I highlight here reflects ending with S sound. Is that right? Traditional and impression, the history. So some kind of like history. Is that right? Numerous developments, right? Developments, if plural form, so you need to add with ending sound S or ES, or even businesses, right? Businesses, that's it. Okay, so some part of it might be a little bit difficult in terms of, vocabulary. For example, like amiable here, it means friendly, environmentally friendly. That's it. Okay, and education, right? Some of you may educated, things like that. Peace and harmony, attractive part is occupied. It's occupied, right? And fountains. Things like that is all about like pronunciation that we have to practice together. ไม่มีอะไรครับก็คือพยายามให้เราเนี่ยฝึกอ่านเพื่อที่จะแบบว่าจะ correct เสียงให้ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเสียงบางเสียงมันอาจจะยังไงฮะออกเสียงยากอย่างเช่นว่า history อะไรเงี้ยอ่านไม่อ่านออกเสียงตัว to เป็น history เนี่ยไม่เอาก็เป็น history หรือว่าแบบ important อะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับเคลียร์นะโอเคยังไม่รู้จักน้องเลยอ่ะยังไม่ได้เราก็ไม่ยอมแนะนำตัวให้แป๊บนึงครับงั้น Dream แนะนำตัวก่อนโอเคจากน้องเขาโอเค Hi Pet, my name is Dream. Now I'm studying in the third year student at Chinatown University in the majoring of psychology. Yes. Psychology. So Dreams coming from psychology, faculty of psychology. That's it. Yeah, right? Pet, what about you? Okay, my name is Pet, and now I'm a first year student in the university, and my faculty is in engineering, and my major is mechanical engineering. Mechanical engineering. So Pet, why do you need to study IELTS for now? Me? Yes. Okay, why do you need to study? I have planned to go to study in Australia and next year. Wow. All right, this is a solid plan, right? What about you, Dream? Why do you decide to study speaking class for IELTS preparation here? Yeah, because I need to get the IELTS score for my master degree in the next 2 years. All right, so everyone have to come up with the best strategy and try to talk as much as possible because it's all about speaking class, right? Yes. Okay. Thank you. Both of you get to know each other already, right? Okay. Nothing to do with that. Just
keep in touch and then say hi. Okay, good. So moving to next slide here, I would say that, wait a second, 1, 2, 3, and 4. Okay, Dream, can you read out loud for this slide? Yeah. Yes. Okay, what kinds of people live there? Well, the population of my town is around 2 million and most of them are educated. That is why a majority of them are either service holders or own business or own their own businesses. The people are quite well behaved and amiable. If someone visits our town will get a good impression about the local people. Many people work in their shops and restaurant businesses. The women are mostly housewives, but some of them are in teaching and banking professions as well. The local history of people who originally immigrated here 200 years ago is not that much known to us. However, we learned that our ancestors were mostly farmers and they picked this place because the farming land here was fertile. Yeah, great. Thank you so much. Excellent. So basically when we see, right, reading out loud is not that much applied to the speaking ability, but I would say that in order to make sure that you can fix the correct pronunciation or even proper pronunciation, you need to read out loud and try to make it accurate as much as possible. Try to make it right, things like that. So what kinds of people live there? Well, the population of my town is around 2 million, right? Million, that's it, all right? And most of them are educated. So here you can see like the ending sound with ed. Some word might not spell, with the strong accent. It means the educated or educate. So you need to say something accurately like educated instead of educate. You know what I mean? Yeah, things like that. So that is the reason why a majority of them are either service holders or own their own businesses. This one would be like ending sounds as well. Is that right? Okay, people are quite well behaved. This one behave, all right? And amiable or friendly. So you can say friendly instead of it, right? It's more natural than amiable. It's kind of like strange things if you say something like that, all right? If someone visits our town, we'll get a good impression about the local people, and many people work in their shop and run restaurant businesses. Okay, good. This one would be originally migrated. So you can say like migrated, right? Just because it's ending with ed. So it means that you need to spell it correctly. All right. And years ago, it's not that much known to us. However, yes, all right, we learned from that our ancestors were mostly farmer and they picked this place because the farming land here was fertile. That's it. Okay, so you understand what I'm saying, right? Just because I just want to emphasize the way that we can spell the word correctly. For example, like word with ed ending or word with s sound ending. That's it. Okay. Good. ทีนี้ไปที่เพชรต่อครับเพชรครับมาครับ 1 2 3 go อ่านต่อครับผม What kind of place do you live in? A house or an apartment? Well, I live in a house. That is basically the house my grandfather used to own. After his death, my father inherited Yep. it, and he improved the construction of the house in many aspects. This is a big house which over to acre สักอย่างหนึ่งacre of area, right? 2 acres of
of area. The main house has a three-store building, and the large garden in the front of house is the most attractive part of our house. I would say I have more people working for the maintenance of his big house than the number of family members we have. All right, thank you so much. Okay, great. Nice to hear that. Okay, what kind of place do you live in? So basically, it's just kind of a simple question. But anyway, when it comes to do the IELTS test, you need to explain for more, elaborate your idea, exemplify your own idea into practice. Okay, so basically I just want you to see some kind of thing like well, right? Well, this is kind of like or all right. Well, I live in a house. This is basically the house of my grandfather used to own. It means possess or owned, right? Own something. After his death, my father inherited. So you can see like this one would be like challenging task. Inherited, it means, give it, gave it, that's it, all right? And he improved the construction of the house in many aspects. This is a big house with over 2 acres. I would say, I'm not really sure that is how to spell it correct. It's all about like matrix or acre, right? From that area, okay? So the main house is 3-story building. This one would be like a tall building with 3 floors. Do you understand that? It means that like some part of housing that consists of 3 floors. So you can say 3 stories building, okay? And the large garden in front of the house is the most attractive part of our house. I would say this one is very important too, just because I would say you can substitute with I think, okay? I think we have more people. Or I would say we have more people working for the maintenance of this big house than the number of my family members we have. Okay, so basically, I just want you to use this kind of phrase, for example, like well, or I would say, when it comes to speak with your own ideas. Okay? ประมาณนั้นนะครับไม่มีอะไรมากก็คือพยายามฝึกใช้พวก well กับ I would say เยอะๆแล้ว speaking ของเราก็จะดู perfect ไปเลยนะครับ Moving to next one, Dream, your turn here. Yep, 1, 2, 3, go. Do you think it's better to live in a house or an apartment? Why? I would say living in a house has far more advantages than living in an apartment. Big houses are spacious, have garden and other places, while an apartment has comparatively small rooms and no additional place. The house gives us an opportunity to live freely, and there are very few privacy issues. On the contrary, an apartment has some rooms with no place for gardening and playing. The whole building is shared with many other families, and that creates the privacy issues. You can construct or build new facilities in a house, which is quite impossible in an apartment. However, maintaining a big house requires more effort than it is required for an apartment. Finally, I would say I always prefer living in a house than living in an apartment. All right, good. Thank you so much. Do you think it is better to live in a house or an apartment? When it comes to ask for this question, so it means that you need to differentiate the differences between the two, comparing between housing or an apartment. Okay, so basically, when it comes to compare between the two, you need to list the idea of pros and cons. For example, like bad things or
good things, right? Positive and negative between the two categories that they are comparing to. For example, here, I would say living in a house has far more advantages, advantages than living in an apartment. Big houses are spacious. Here it means that widen, right? Widen or comfortable. So you can say spacious, have a garden and other places, while an apartment has comparatively smaller rooms and no additional place. That's it. Okay, next one. The houses give us an opportunity to live freely, and there are very few privacy issues. Very few privacy issues. On the contrary, or you can say, but, however, an apartment has some rooms with no place for gardening and playing. So this one would be like a comparison between the two, right? Housing has an opportunity to, to have a privacy zone, is that right? But for an apartment might not have in this thing. Okay, so the whole building is shared with many other families, and that creates privacy issues. For more, you can reconstruct and build new facilities in a house, which is quite impossible in an apartment. However, maintaining a big house requires more effort than it is required for an apartment. It means that you need to have your own responsibility to cleaning out your home more than responsible for an apartment just only for a small part, right? And finally, I would say that I always prefer living in a house than living in an apartment. So basically, I just want you to keep this kind of content together, just because the first thing is that you need to come up with your own idea with comparison between the two. A and B, A go with B, that's it. And try to make it separate between good side, bad side, something like that. And anyway, once you want to finish this kind of questions, you need to make it summary. For example, here, finally, I would say I always prefer living in a house than living in an apartment. Okay, it's for the correct question here. หมายความว่าพอเราพูดเนี่ยสำคัญที่สุดในการได้แบนด์7อันนี้พูดเผื่อไปแล้วกันนะครับก็คือการโยงเรื่อง storyline เนี่ยเราพูดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะพูดเก่งกันอยู่แล้วแต่ว่าพูดไม่ค่อย coherent ในที่นี้คือพูดแบบโยงให้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยพอเราพูดเปิดมาปุ๊บพูดดีเทลแล้วก็ต้องปิดสรุปด้วยอันนี้คือหลักนะครับโอเค next one มาที่เพชรต่อแล้วล่ะ How do people choose their place to live? I'm sorry แป๊บนึงนะครับครับอันนี้ต้องอ่านประโยคนี้ไหมครับเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมได้ว่ะมาครับอ่านเลยOkay, how do people choose their place to live? If that was a question related choosing a living place between an apartment and a house, I would say this also depends on the type of property people inherit from their ancestor. The amount of money they earn and availability of space in the area they live in. For instance, if someone inherits a large house, it is less likely that he will buy an apartment to live in. On the contrary, an apartment might be affordable, made by many middle class people, but buying a house will cost an
amount of money. Okay. So people all people so people this is Decide. This one is decide. Decide why to live based on their income. Finally, people need to move to different places for education, business, and work, and they usually rent apartments there. So I would say personal preference in income range and needs are the three factors which are actually considered by people why choosing a place to live in. All right, thank you so much. How do people choose their place to live? So basically, this kind of question asks you to, giving an opinion or preferences, right? Between how could you live in the house, in the home, or in an apartment, in a condominium. That's it, all right? If that was a question related to choosing a living place between an apartment and a house, I would say this also depends on the types of property people inherit from their ancestors, the amount of money they earn, and availability of space in the area they live in. So try to consider this thing first. The first one is topic sentence, right? And you can come up with a kind of a wide range of structure here. Start with if, conditional sentence here, and then I would say, I think that's it. Okay, so here it's all about factor. The first one is all about like property from their ancestor, all right? Money that they can earn, or free time or space availability that they are preferred to live with. Okay, for instance, if someone inherits a large house, it is less likely that they will buy an apartment to live in country or bad. Okay, however, an apartment might be affordable by many middle-class people, but buying a house will cost a huge amount of money. It means that this one is explore the idea that you can choosing which one would be the alternative to live in. For example, like if there's people living in condominium, I would say, right? Just because it's easy to travel for work or study, but some people who live in, far away from the city, they have to drive, or they live in a home, right? Single home, things like that. So it might be some reasons that they're gonna have something to do in a different way. Okay, so people also decide where to live based on their income. Finally, people need to move in different places for education, businesses, or working, all right, or seeking for some opportunity for their career, progress, things like that. So they prefer to live in an apartment. So basically, we can come up with the reality or real situation in our life. For example, like if you study in a city, it means that, for example, like if you have to study, it means that you have to stay nearby from that university or study places. Is that right? So it covers the way that you can give a reasons here. So I would say personal preferences or personal preference, income range, and need. Need here, it means demanding, right? Are all three factors which are usually considered by people while choosing a place to live in. So you can see like the development of, speaking here. The first one is topic sentence, the detailed content, and summary content. That's it. เข้าใจปะอันนี้การพูดแบบโยงนะครับทุกคนก็คือต้องพูดยาวและเยอะอันนี้คือเหตุผล 7.5 นะ โอเคงั้น move ไปที่ Dream แล้วล่ะไหวนะ Dream ค่ะ 1 2 3 go What's the most interesting part of your town or village?
I think the people are the most interesting part of a village or town. Citizens of an area determine how the area would look like, how the roads and gardens would look like, and many more aspects apart from the natural beauties of an area. My house is no exception, and I find the people in my town are most integrating. If I consider anything apart from people as interesting, that would be the traditional buildings and way of life which are still available in the old part of my town. Yep. Thank you so much. So here you can see like the develop. The answer may develop the range of vocabulary. For example, like this one, intriguing, it means interesting. Exception, it means bad. Okay. Determined, this one is determined. It means, let's say, give the right direction or set up, things like that. Okay. So here it's all about like advanced vocabulary that we have to use in the speaking in order to make sure that you can get at least 7 bad. Okay. So it's all about like we need to practice together. All right. So here, what is the most interesting part of your town or village here? Okay, so the key here is most interesting part. It means that you need to explore the idea from you know, a beautiful place, all right, or shopping mall, or some kind of interesting thing that you can give to other people know about that. All right, for example here, I think the people are the most interesting part of a village or town. Citizens of an area determine how the area would look like. It means would be, right? You can say would be or would seem. It's fine, right? Try to come up with what you are going to say in easy way first, and then you can develop for more, right? How the roads and gardens would look like, and many more aspects apart from the natural beauties of an area, right? Natural beauties, beautiful nature. So you can switch beautiful nature or natural beauties. It's okay, right? And then my town is no exception, and I find the people in my town are most intriguing. I find that people are interesting. So the meaning is the same, but they try to develop the range of vocabulary here in a different way. If I consider anything apart from people as interesting, that would be the traditional buildings and way of life which are still available in the old part of my town, right? If I'm, okay, try to come up with the range of structure too if you expect to get at least 7 band. For example, if I'm, you know, conditional sentence here, I would say, well, or to my mind, in my opinion, that's it. โอเคไหมเพราะฉะนั้น structure สำคัญเหมือนกันก็คือพยายามใช้ if clause หน่อยหนึ่งถ้าเราต้องการ improve ในลักษณะของ 7.58 นะครับโอเคค่ะคิวสุดท้ายแล้วเพชรแล้วล่ะมาฮะ Can you tell me some history of your hometown? First, it was a part of a large river during the 1800, and that area was converted to a farming land during the English colonial age in 818 and 40 the English ruled this town for more than 1,000 years, and during this time the town went under the ruling of many prominent leaders. Okay. Main leader of his history. Our ancestors were mostly farmers, and they fought
with the English soldiers, and many of them die in this very land. The famous English court English court สักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันช่างมัน court house ป่ะครับ court house ใช่ alright yep okay court house was built here, and that is very ancient building created here created okay created in this อันนี้น่าตกตัว A แล้วป่ะครับ in this area มันแปลว่าอะไรครับ era คือยุคอ๋อโอเคครับ in this era our ancestor keep a bridge at that ancient time, and that's still considered as one of the best handmade bridge ever built. Courthouse. Okay, thank you so much. I think it might be a little bit difficult just because you need to tell about the history of your hometown. Anyway, I think this kind of question can apply to part 2, right? 2-minute speaking, just because you need to explain a little bit about the description of history if you are asked to talk about, historical places, things like that. Okay, so we can see here, can you tell me some history of your hometown, right? First, it was a part of a large river during in 18, right? And that area was converted to a farming land during the English colonial age in 1840, right? And the English ruled this town for more than 1,000 years. And during this time, the town went under the ruling of many prominent readers of the history. Oh God, prominence here, it means outstanding or even important, okay? Important, outstanding. So our ancestors were mostly farmers and they fought with the English soldier. This one would be soldier. มันอ่านยากนิดนึงนะครับ soldier ไม่อ่านเสียงตัวดี soldier เหมือนคำว่า schedule พวกนั้นก็เหมือนกันนะครับ alright and many of them die in this very land. Good. A famous English courthouse was built here, and that is very ancient building created in this area. Our ancestor created a bridge. Okay, this one is a bridge at the ancient time, and that is still considered as one of the best handmade bridges ever built. มันจะยากนิดหนึ่งนะครับพูดได้ไหม Dream พูดได้ป่ะหมายถึงว่าถ้าพูดตามของข้อนี้ใช่ไหมคะใช่ไอคิดว่ามันยากอยู่นะยากไหมยากป่ะแปลกๆเหมือนสมมติว่าให้บอก history ของบ้านหนูได้ไหมใช่ยากเข้าไปอีกใช่ไหมก็ต้องพูดเกี่ยวกับ temple อย่างเงี้ยเหรอหรือว่าพูดเรื่องอะไรอ่ะก็จะประมาณนั้นค่ะแบบว่าอาจจะอิงประวัติศาสตร์นิดนึงถ้าแบบว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับก็ว่ากันไปตามท้องเรื่องactivity แล้วแหละถ้าอย่างนั้นน่ะให้เลือก activity พี่ปรับไปใหม่พี่จะให้แบบมันสั้นลงก็เลยแค่ A B C โอเคทีนี้ถ้าอยู่เลือก A อยู่ต้อง cover คำถามพวกนี้ B ก็คือ cover พวกนี้แล้วก็ C cover พวกนี้ให้พูด2 นาทีนะครับให้ Dream เลือกก่อนพูดเยอะๆยาวๆนะฮะเน้นความยาวไว้ก่อน coherent ยังไม่ต้องนะครับเน้น fluency ก่อน what kind of placeงั้นหนูเอาข้อ B แล้วกันโอเคงั้น Dream เอา B boy นะครับเพชรเอาข้อไหนดีครับเป็นนะครับตอนแรกดู B boy แต่ว่าเดี๋ยวอ่านจริงเหรองั้นดิมเอาข้อ A ก็ได้เพราะว่าเผื่อให้เพชรได้ป่ะก็ได้เดี๋ยวผมเอา A ก็ได้
ไม่เป็นไร ไม่เอาตัวเดียวกันก็ได้หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องไม่เอาซ้ำหมายความว่าเราสามารถเลือกซ้ำได้เพราะว่ามันสตอรี่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเข้าใจป่ะอ๋อโอเคครับ งั้นที่เปลี่ยนเป็น A ได้ไหม ได้ อ๋องั้นผมเป็น B ก็ได้โอเคครับ งั้นก็สรุปนะครับ Dream เอา A โอเค นะครับ Pet เอา B พี่ให้เวลานะเดี๋ยวพี่จะประมาณสัก 3-5 นาทีก็ได้ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวทักเมสเซจในแชทก็ได้บอกว่าพร้อมแล้วโอเคไหมโอเคเดี๋ยวให้เวลาเตรียมนะครับเพราะว่าเราต้องพูดยาวๆนิดหนึ่งทีนี้พอเราพูดเสร็จพี่ก็จะ develop จากสิ่งที่เราเล่าแล้วแหละนะครับประมาณนี้ alright แต่ว่าถามต่อใช่ไหมคะถามต่ออยู่แล้วนะ เป็นว่าถามต่อในเรื่องสมมติหนูเมนชั่นเมืองที่เราอยู่ใช่ป่ะพี่ก็จะถามเพิ่มว่าแบบจะยังไงโน่นนี่นั่นอาจจะมีความคำถามที่ unexpected นิดหนึ่งนะครับโอเคalright เดี๋ยวให้เวลาเต็มตัวนะครับเต็มที่
All right. So dream is ready already, right? Yes. So choose number A, right? Okay, I'm going to timing you for 2 minutes speaking. Is that okay? Okay. 1, 2, 3, go. Well, I would talk about my hometown, which is in the village in Thailand. Well, I would say that my hometown is in the province called Prachuap Khiri Khan. This is in the south of Thailand, and my hometown is quite like accessible by train and personal car, but we don't have much public transportation, and it's quite quiet with people in the town because of we are not busy with the like much of people and business. My village is in the district of Bangkok, and okay, yes, as I have said, it's quite quiet, and but we also have the like simple life form, agriculture and fishing. Most of the area is like agriculture. People in that area have a coconut tree and pineapple like for the business, and some of them have built fishing, and most of our product is the fish seafood, and I can eat the seafood as much as I can, and it's make me bored. And we don't have the industrial or big building like in Bangkok, the center of Thailand. So the air in my area is quite fresh air, and we don't have the air pollution like PM2.5. And that I have seen people, most of people have like agriculture career, and out of them have their own business. For example, the restaurant, which is in the local food like seafood cooking, and most of them quite flexible and nice. For example, when I go to the market, I can like have some price is lower than they said. Wait a second. Yay! Wow, surprise. It's good for 2 minutes speaking นะครับ ประมาณนี้พอได้ไหมมั่นใจไหม Are you confident for your speaking? Well, I list a lot of topic when I said I have like crossover ไม่ได้เป็นไปตามแผนเท่าไหร่ใช่แต่ว่ากระโดดไปกระโดดมานิดนึง That's fine ก็ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าหนูก็มั่นใจขึ้นแต่ว่า fluent ขึ้นนะใช่ไหมไม่อันนี้คือถ้าที่มือมันเร็วขึ้นใช่มันเร็วขึ้น ใช่เร็วขึ้นถูกไหมก็ประมาณนี้แหละ speaking ก็ดีละนะครับโอเคค่ะมาฟังของเพชรสู้ๆนะเพชรพร้อมยัง เดี๋ยวโอเคครับได้ครับ ลองพูดครับผม so you choose B right okay yeah okay from the question now well I always live in an apartment, but now my university is closes, and now I live in the house. Okay, and from the question I think live in the house it's better than live in the apartment, because for example my house is have a lot of city more than my apartment. For example, in my house it has a fitness room, yeah, and I think live in the house, you will, if you live in the house, you will like have a lot of time to meet your member in your family. And for example, me, I spend a lot of time to do a lot of thing with my mom, and
and that. Okay, and well, I think the question, I think it depend on people too. So it's depend on the 2 นาทีพอดี เก่งอยู่ สุดยอดมากเหนื่อยไหมเพชร เหนื่อยครับเพราะว่าผม เหนื่อย ผมนึกศัพท์ไม่ออกอ่ะ อ๋อโอเคก็ได้นะครับเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นอยากพูดบ้างอ่ะเดี๋ยวนะขอพูดบ้างได้ไหมDream ข้อ C ไปเลยค่ะ ข้อ C ใช่ไหม เฮ้ยเหมือน Dream บอกว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวลองมาดูบ้างว่าแบบเฮ้ย โอเค teacher เขาจะพูดยังไงแต่ว่าพี่ยังไม่ได้เตรียมขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะ You how want to me to charming use เดี๋ยวแป๊บหนึ่งwhat the most interesting part of your town can you tell me some history of ว้าวมันมีคำว่า history เข้ามาด้วย oh my god ลองนะครับ โอเค 2 1 นาที minute เอา2 นาทีละ ไม่อันนี้พูดเลยโอเค ลองดู ว้าว นะลองดูว่าพูดเร็วจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ โอเค เดี๋ยวทุกคนมานั่งฟังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะalright นะเดี๋ยวนะwell I think the reason that people choose a place to live depend on several factors which are the first thing is that their preferences just because right now we can see like lots of people are likely to live in the modern world so they prefer to choose to live in their condominium instead of like housing, right? So basically I think it's depend on the price or affordable price as well, just because if you live in a big city, the cost of rental or any kind of payment for housing, it might be different. It's likely to be expensive than other places that you can live for example, like in a big city of Bangkok. This is the reason why that condominium in a big city may take place or really common for any kind of people who choose to live in. The most interesting part of Bangkok city would be like it's likely to be the city is combination between urban area and a city life, so which is attract lots of tourists, especially from a Western country, to visit a nightlife in Bangkok city. So I would say this might be an interesting part of the Bangkok city. The history of Bangkok city may involve with lots of combination with races, various nationality of people and a community. So we can see like in a big city, we can see like lots of a temple or churches or different, mosque that everyone have to go for their own religious and a different perspective of life. So this is the kind of thing that the history of Bangkok might be depend on the way that the people choose to live again. Thank you. เย้ อันนี้คือเกินใช่ไหมประมาณนี้ cover ไหม cover อยู่นะครับเพราะฉะนั้นพอเรามัน fluency ก็จะประมาณนี้ให้เราเวทดูนะครับว่าเราอยู่ในระดับไหนอันนี้ตอนที่พี่ไปสอบเนี่ยพี่ได้ IELTS speaking ประมาณแบนด์ 8นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มานั่งเวทได้ว่าเฮ้ยถ้า fluent เบอร์นี้จะประมาณนี้ถ้าเราอยู่ในระดับนี้ประมาณนี้แต่ว่าพี่คิดว่าทั้งคือมันพัฒนาได้มัน practice กันได้นะครับแต่จริงๆแล้วในคลาสวันอังคารน่ะจะหนักกว่านี้อีกใช่ไหมเพชร เพราะว่าอันนั้นคือแบบ speaking แบบโอ้ยอยากให้ Dream ไปจอยมากเลยอ่ะวันอังคารเดี๋ยวนะวันอังคารวันอังคารเพราะว่าแต่ละคนคือแบบใช่ไหมถามเพชรค่อนข้างเยอะครับอันนี้ยังไม่ได้เจอน้องอีก2คนนะหมายถึงว่าวันนั้นเจอแค่เรดาร์กับอะไรนะโฟกัสถูกไหมแล้วจะมีน้องอีก2คนเนี่ยที่เพชรเคยเรียนใช่ป่ะถ้าเกิดว่ารวมกันเนี่ยมันจะมันกว่านี้อีกใช่ เพราะแต่ละคนก็แบบมาจาก EP ไงเพราะฉะนั้นภาษาแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่ตกใจมากคลาสวันอังคารที่ผ่านมาว่าแบบค่อนข้างแบบพี่ไม่คิดว่าน้อง2คนนั้นเนี่ยเขาจะแบบเบอร์ใหญ่ขนาดนั้นเข้าใจป่ะหมายถึงว่าพูดเก่งมากเลย Dream ไม่ป่ะไหมใช่ใช่ประมาณนี้
แต่ว่าไม่ต้องไปวอรี่นะครับเพราะว่าเราก็แฮปปี้แล้วเราก็ทำได้นะฮะโอเคไหมทั้งคู่โอเคค่ะประมาณ ไม่คือแบบว่าพี่ต้องพยายาม drive ให้ทุกคน speak ประมาณนี้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยอย่าง Dream เนี่ยพี่สมมุติว่าหนู expect band 7นะอันนี้คุยกันก่อนว่าเราต้องอยู่ในระดับ 7.5 เพื่อ play safe แล้วออกมาเป็น7เก็ตป่ะเพชรก็เหมือนกันสมมติว่าผมรีบไปผมต้องสอบภายในเดือน2 เดือนนี้แหละก็คือต้องให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะฮะไม่ต้องคือการ expect score เนี่ยมันอยู่ที่เราและ timing ที่เราเซตแค่นั้นเองนะฮะgood มีอีก2 ข้อไม่มีสิทธิ์เลือกครับใครจะเอา A ใครจะเอา B ให้เพช ให้ รไปก่อน พี่ อุ้ยให้พี่เลือก ผมให้ จริงเหรอ ให้พี่ก็เลือกก่อนเลยเพราะเมื่อกี้ผมเลือกไปแล้วครับ เดี๋ยวนะแต่ดิมขอ พี่รวบ ขอกูกันก่อนนะ จริงๆแล้วมันเป็นลิสต์แบบหลายๆข้อแต่พี่รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวยูเลือกแล้วพูดไม่หมดไอก็เลยทำแบบรวบมาเป็น A B How long หมายถึงhow long you How long have you been living there หมายความว่าใน community ใน hometown ครับจริงๆแล้วมันเป็นคำถามเดียวกันนะคือทั้งคู่ต้องพูดตัวแรกอะครับแต่ว่าเขาเรียกว่า sub question อีกทีหนึ่งที่แบบเราต้องมานั่งแตะไม่เหมือนกันหรือว่า explain หมายถึงว่าแบบ describe คนละแบบกันนะฮะโอเคงั้นดิมเอาอันแรกนี่แหละ ดีแบบ A นั่นหมายว่าเพชรต้องเอา B พอโอเคเปล่าโอเคนะพี่ให้เวลานะครับถ้าพร้อมแล้วก็ text line มาแล้วกันนะฮะเต็มที่นะอยากให้แบบว่า fluency แบบสุดจริงๆนะครับ
All right, so dream are ready, right? Okay, dream is ready, sorry. ตื่นเต้นตุบ ตื่นเต้นไหม? So you choose A, right? Yes. How long have you been living there? What kind of jobs do people in your town village do? Does it have any historical building or site? How has it changed over the past few years? What would you recommend a visitor should see and do in your home country? Wow. Okay, 2 minutes speaking. 1, 2, 3, go. Well, this town is in the center of Thailand, is Bangkok. I have been in Bangkok for a year because of before the pandemic, I used to study and working as a teacher assistant. So sometimes I have to go to study and sometimes have to join the meeting with teachers. Well, but now I'm still living in Bangkok. Most of people, I think in Bangkok have various of career here. It's begin from people who drive the car like transportation and people who have their own business, but the business is different from the neighborhoods. Like they have the big business that power in the country, very powerful, and the main kind of career is office workers, like in the company or in the universities, because of Bangkok here have many of universities. So I think most people do the job like office workers. And of course, because of this is the center of Thailand, so we have the many of historical. For example, temple, which is very famous for the tourism, especially Chinese people. Before the pandemic, I saw many of Chinese come to Thailand to visit the temple. And we have the palace, which is very gorgeous. And the last one is the village, which is related to, Chinese ancestor who used to come to Thailand and have the small community for today. That community have built for for the travel spot, and everything is changed all the time because of here have the base technology. We have the transportation which have developed for many years, and for now I think this is really full of technology. And the last one is I would recommend the tourism to visit the night market because of I used to see the movie or some series that have Thai food, and I think maybe the tourism need to try some traditional food, like very traditional food, and I think it's very really good if they need to try from the traditional local. I see. So have you ever visited Chinatown in Bangkok? No. No, right? Yes. Honestly, okay. So have you been to JJ Market? Yes, I Okay. used to. Right. Can you describe the atmosphere before the COVID-19 hit? Before that, yeah. Firstly, they're very hot because of Thailand is in the topic. So whatever the reason to you visit there is always hot all the time. The second is there are a lot of people in Thailand and the tourism from another countries. I think it's very famous, and the product that sell there is not too unique in Thai product, but I think is cheap in some shop, like the plant or pet or some cottage that is unique but cheap. I see. So if you have one of your foreign friends, for example, like Chinese students who exchange to your program at SWU, right? Or Singapore representative, right? So would you like to, take him or her to visit JJ Market? Why? จะบอกว่าหนูลืมพรีแพร์กับหลัง
ที่พี่ต้องถามเมื่อกี้คือแบบต้องพรีแพร์กับหลังระบาดแบบว่าตอนโรคระบาดด้วยแบบว่ามันต่างกันยังไงใช่ไหมใช่ หรือ alright ตอบโมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเนาะโอเค ไม่เป็น ค่ะ ไร ที่ ไม่เป็นไรก็อยากฝึกพูดเฉย alright so what โอ do เค you would you like to recommend his or her to visit JJ Market alright Well, I would recommend another place that's different from JJ because of for me JJ is not like have a lot of food as another market like Wang Lang place that I used to heard that there are a lot of food involved with Thai or any dessert and it's cheaper than at the JJ market. Well, I would recommend for the other areas. Okay, so you mentioned that lots of historical building or even historical places that place in the Bangkok city would be lots of ancient temples, right? So Yes. why do tourists attract to that temple when they visit Bangkok? In my opinion, I think it's about like the style of the building that's different from another country, maybe. But like for example, I used to visit one temple, but I'm not sure about the name. But all of the temple is white, but in the element of the temple is was add like a ceramic on the like I don't know what it say, but it is the building about the temple, and it's quite unique and behind the history about that building, I think it's involved with maybe it's involved with the Thai loyal, something like that, and I think maybe Thai tourists suggest the tourists to visit there because of some kind of signal of Thailand, the symbol of Thailand. All right. Thank you so much for sharing your idea here. เป็นไงบ้าง Dream เหงื่อแตก พี่ถามยากไปไหมอ่ะเข้าใจใช่ปะ เข้าใจค่ะเข้าใจ ก็คือประมาณว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยต้องการให้เน้นแบบคือขมวดว่าตัวที่เราต้องพูดเนี่ยจะต้องแบบ explain เพิ่มต่อในสิ่งที่พี่ไกด์เพิ่มหลังจากที่ถามไปแต่ความจริงแล้วเนี่ยคือ Task 2หรือว่า Part 2ของ Speaking มันจะยาวจะเป็นแบบนี้แหละแล้วทีนี้เนี่ยพอเรามันขึ้นไปเป็น Part 3ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มี time sub ให้เราหยุดเพราะฉะนั้นมันจะต้องต่อไปเรื่อยๆก็เลยจำลองหรือว่า simulate ให้มันแบบคล้ายๆกับตัวจริงนะฮะใช่ all right moving to next one Pet พร้อมไหมฮะ are you ready ครับ okay if you're ready 1 2 3 go okay I live in Songkhla for I think since 2001 okay and I most in my hometown I most like the food because Songkhla it have a lot of food for example seafood like shrimp squid yeah and I think if everyone likes seafood too okay and at my hometown the thing that I dislike is the people at my hometown because at my hometown is a lot of crime and I think you have been listen the news about of crime. For example, in my hometown is a lot of crime. Because my hometown is near the like Yala and Narathiwat. Yeah, and I think my hometown is
is a big city, and it have a lot of people live in Songkhla too. Yeah. All right. 2 minutes speaking done, right? I'm going to ask you a bit. How do you feel when you heard a crime in your community? Okay, from the crime, I think if I heard that is make me very very sad because I have my friend, and now he died last year because he go and and his car is it had a bomb in his car. Yeah, and he died last I last 2 year, I think, because he died since 2019. I see. So when it comes to happening for crimes, right, or any security might be restricted. For example, like we can see like lots of police can be surrounded in those area. For example, like 3 provinces in the south of Thailand. So I just want to know that what do you think about police can protect a nation of country? What do you think about it? No, because I from the production, I think police at my hometown, they are shit. Yeah, it's not good, right? Yeah, because the like the bad like a bad man, he they spend a lot of money to police. I see. Yeah. So this is the reason that maybe some protection might not be prohibited at all. Yes, is that right? Sure. Okay. Yeah. So I just want you to imagine and think about it. Okay, let's say if a fire, do you understand that, right? A fire happened to your hometown. Would you escape from it, or would you stay at there? Oh, okay. All right. It is very hard for me, but very hard questions, right? Just because you know, like lots of news has been posted on the social media, like okay, let's say like recently we got a fire from a community. This is not far away from Bangkok, right? You know, like Qingdao provinces and that time, right? And then lots of people move to you know, they need to move to the city, right? Especially in like they have to stay in a temporary hotel first, just because you know, the place was burned out at that time, right? And yep, so maybe we could escape from it. Is that right? Okay, good. Okay. เป็นไงบ้างเพชรโอเคเปล่า ครับ ยากแน่เลยอ่ะใช่เพราะว่ามันถามแบบเรื่องข่าวพวกนี้แล้วข่าวพวกนี้มันศัพท์มันค่อนข้างยากอะครับใช่ก็คร่าวๆก็ไม่น่ามีปัญหาครับซึ่งแต่ถามหนึ่งคือเมื่อกี้ผมพูดคำว่า bad man นี่มันแปลว่าโจรหรือเปล่าครับคำว่า bad man ก็คือไม่ดีเดี๋ยวนะโจรหรือเปล่าถามใช่ไหมใช่เพราะว่าผมเคยเจอคำนี้จากในหนังนะครับก็เลยติดมาว่าเป็น bad man ที่แปลว่าโจรอ๋อ I see ได้แต่ว่าโจรเราจะใช้คำว่า criminal ใช้คำว่า criminal ซึ่งเราก็ใช้ได้ค่อนข้างโอเคแล้วยากไหมท็อปิกนี้
ยากประมาณนึงครับอันนี้พี่พยายามแบบดึงให้เราแบบพูดเยอะๆเพราะถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วคำถามที่เราจะเจอใน IELTS ถูกไหมฮะมันจะมีแค่คำถามเดียวแต่เราต้องพูดให้ได้เบอร์นี้เลยมันมีคำถามให้ไม่กี่คำถามครับ1 ถึง 2 3คำถามแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าพอเราพูดให้ได้แบนเยอะๆต้องพูดเยอะนะครับ right when it comes to do let's say when it comes to do the test especially for IELTS speaking test so you are asked to answer just only few questions for example like 1 or 2 or 3 questions and that's it but when you respond to that answer you need to make sure that you can elaborate or explain for more as much as possible. So this is the reason why that I have to, equip all of you to speak and then try to develop your fluency as much as possible. Okay, ประมาณนี้พอได้ไหมมีคำถามไหมเปิด discussion หน่อยสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้แบบ get to the point pronunciation ยากไหมครับถาม Dream ก่อนไม่ยากค่ะตอนนี้คือหนูไม่ได้มีปัญหาเรื่อง ending sound แล้วใช่ไหมครับใช่ค่ะ stressing แล้วครับการลงเสียงหนักต่ำโทนแต่ว่าเท่าที่พี่ฟังเทปที่หนูเรคคอร์ดมาเนี่ยก็ดูดีขึ้นหมายถึงว่าดูมีการเว้นวรรคจังหวะดีขึ้นถูกป่ะใช่ไหม Are you sure ใช่บ้าง Are you sure แต่ว่าหลังๆมันจะแบบเหมือนมันต้องมีสมาธิตลอดเหมือนกันนะคะพี่โดโดจริงเหรอไม่เดี๋ยวลองฟังเสียงที่ Dream อัดมาหน่อยนะครับพี่จะได้ดูว่า pronunciation เป็นไงบ้างนะครับไม่เพราะว่า pronunciation สำคัญนะฮะแต่วันนี้เนี่ยหนู fluent กว่าวีคเก่าๆเยอะมากพี่รู้สึกจริงป่ะไปทำอะไรมาจริงเหรออาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่หมดไฟมากพี่โดโดเป็นอาทิตย์ที่เร็วเมื่อกี้คือ timing แล้วแบบเป๊ะมากถือค่อนข้างเป๊ะอยู่ใช่เดี๋ยวเราไปฟัง Dream นะฮะเพื่อขั้นเวลา 1 2 3 go before, and they were all amazing in their own lives. However, there was one city which I think should be specially mentioned here because I was not too sure about visiting it until the last moment. In fact, I heard lots of negative comments about this particular city before visiting it about a year ago, but I was proved wrong when I actually visited it. The name of this city is Milan. I think that we all know where of the city of Milan is, but still, just to refresh our memory a little bit about this city. It is one of Italy's major metropolitan cities in its northern Lombardy region. Milan is also a major financial hub, which is known for its high-end shops and restaurants. And of course, it is known as the capital of the fashion world also. Anyway, I visited this city recently about a few months ago. Contrary to popular belief, Milan has a lot of wonderful and modern agricultures. For a city which was bombed later heavily during the Second World War. Besides, visiting Lake Como, which was only an hour by train from Milan, was one of my best experiences ever. In fact, Lake Como, in my opinion, is one of the most beautiful places on earth, with its mountains and colorful villas. Milan has also some of the most beautiful and green public parks in the world, in my opinion. One of my favorite green spaces in Milan was the library of trees, which contains more than 100 species of trees. However, there is one thing that I didn't like about Milan was that it was a little expensive. Anyway, all in all, I would say that visiting Milan was a great experience, even though it is a bustling city with a lot of activities. I think that there is a lot of life in it, and people in its different neighborhoods tend to enjoy their life to the fullest. I think that I would go back to visit
the city again in future. Sydney is undoubtedly my favorite city among the cities I have visited so far. Sydney is the state capital of New South Wales of Australia. This city is situated on the bank of the Tasman Sea and has allowed 4.6 million people. I have visited this city in 2008 after I finished my graduation and loved my stay there. Sydney had many attractive natural areas, botanic gardens, parks, and high-rising buildings. In this city has many heritage-listed buildings that attract tourists and visitors. The Sydney Opera House is one of the most recognized landmarks in Australia and is a great place to visit. This city is known for the dynamic cultural hub, and it has many famous museums, galleries, and art galleries as well. Before of the great agriculture, warm weather, and hundreds of tourist attraction, more than 11 million international and domestic tourists visit this city each year. I had been there for 15 days and I really enjoyed everything about this city. I stayed at a 20-story hotel that offered a really amusing view. The transportation system of the city is better than many other cities, and I could have been maintaining the track and time of my schedule because of that. I loved being at open and wide spaces in the gardens and parks. People are welcoming and friendly there. Tourists can get necessary help both of people and the authority and can roam easily without any interruption. I love to party art museum and some cultural festivals, and those were awesome. And there are so many places to be, so many things to do in Sydney. So some of the attractive places are Royal Botanic Garden, Hyde Park, Queen Victoria Building, Sydney Town Hall, and Macquarie Lighthouse, Australia Square, Sydney Opera House, and so on. I had a tremendous vacation in Sydney, and I like most of the places were there, and I enjoyed so much that I did not even notice how quickly the 2 weeks scheduled time has passed. เป็นไงบ้าง Dream โอเคเปล่า โอเคค่ะ ก็ดีนะครับ อันนี้คือแบบเราไม่เป็นไรก็คือว่าพี่รู้สึกว่ามันก็มีความโฟลว์มากขึ้นนะครับ ใช่ถูกไหมก็คือแบบ easy to follow กับ easy to understand ก็ค่อนข้างที่แบบว่าชัดเจนขึ้นนั่นเองเนาะนะครับก็เดี๋ยวจะให้ record เพิ่มนั่นเองนะ โอเค record ที่ไหนดี ทีนี้เดี๋ยวให้จะให้พูดtopic นี้ด้วยกันนะครับก็คือ cover มาให้มากที่สุดไม่ใช่2นาทีนะจะพูดเท่าไหร่ก็ได้แต่ให้ cover ทั้งหมดโอเค alright ซึ่งทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะ develop speaking เพิ่มขึ้นโดยถามคนต่อคนโอเคนะเดี๋ยวให้เวลาเรา prepare ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับ โอเคค่ะ โอเค dream พี่ไม่ทำมิ่งนะครับอยู่พูดไปเลยโอเคนะ ได้ พร้อมนะ one two three go Well, my hometown that I stayed is in Pachakirhan in Thailand, right? It is in the south of Thailand, and well, I can like go there by train, bus, or sometimes personal car. The special, like the unique or some spots that everyone can see in this town is at the east is the sea, and at the south is mountains. So this is a lot of beautiful spot there, but it also have some little bit problems like it doesn't have the public transportation that's accessible for everywhere of every spot. If you need to travel or visit some places, you need to have the personal car to get the destination. And but the bike size is very simple and quiet pace, not too hurried or have like hot like in the Bangkok that people always quickly and is always like busy all the time with public transportation. And the second point is at Pajokirhan have the abundant food, especially seafood and good ingredients from like food or some vegetables. And if would compare to other cities in the world in other country, I would compare with Japan because of I think Japan have the local area in the village have close to my hometown because of this quite quiet and maybe people is easygoing, but it's different. Like that I said, public transportation maybe in Japan have more accessible and more comfortable than in my hometown. And in the way of ingredients, I think in the local of Japan have a lot of famous ingredients that people like tourism can access and can try sometimes. It's the same at my hometown. If I have the chance or some authority to improve my hometown, of course, the first one is public transportation that I have said because of I think if one day I have chance to back to return to my home to have some career, I don't need to like buy the personal car at first that I arrive, but it's important because it don't have any public transportation that accessible or suitable for me to get to work. So I have to buy some personal car. So, but I think this problem can be solved if
does local have some like public transportation like just bus or the public car that can transport people to everywhere in just the district? The secondly, I need to like more pace or some company that suitable for people who graduate from the university can work because of in Bangkok. I think there are a lot of company and a lot of building and people trying to like we have a lot of competition and people need to work in Bangkok. So I think if I have the chance to create some company and put people in that company to like it have some factor to develop my own hometown to be more like more popular and more comfortable for every facilities. And the last one is I need the hospital to have the like mental support because of mental support like in the area have only have in some hospital like at the province or at the center of the country, but we cannot choose the where or when we have mental health. So it's important to be support people in that area in every area because everyone can access to healthcare, especially mental health, to take care of them. Some people think that mental health cannot treat with the praises or change the way we think, but in fact, we can treat it and we can understand it and the fact. And the last one is most people in the world not live in their hometowns, but always work in the city. For me, I think it's about everything that I said before, transportation and especially the field of work. I work now I'm studying in the like I would say it's in mental track, right? And it's hard to back and work in my hometown because of in the hospital don't have the like the area that support people who work in that field like as the therapist or child therapist or any counselor. It's hard to go back, or if I can go to work in this field I would go to work in my own business about mental health. And it's also hard to create to put people in my clinic because of people in that area don't know how important of mental health is. So it's hard for people who graduate from the university to like to go back to their hometown and create everything by themselves. But I think it can be fixed by government that like educate people in the area or expand the town and facilities like. And I think if government can do this, people can be followed by the facilities. And I forgot one like the main reason that I like my hometown because of I think the one reason is everything is cheaper than in the city like Bangkok, and everything is slowly done. We don't have to busy to hurry every day to compete to everyone like at in the morning to go to MRT with a lot of people. We don't have to hurry at all, and it's really like it's more slow life than in the city, and that's why I like my hometown more than in the city. Thank you. Thank you so much ฟันเหนื่อยไหม กินน้ำครับเนี่ย โอเคดีมากครับแต่ก็ develop fluency ได้ค่อนข้างดีนะครับ speaking ไม่มีอะไรก็คือใช่ไหมนั่นแหละประมาณนี้ได้ตามลิซ่าป่ะ Yes เป็นไงบ้างอ่ะโค่นแชมป์เก่า Taylor Swift ใช่คนอีไปแล้ว หมายความว่ายังไงอ่ะยอดวิวลาลิซ่าทะลุ10 ล้านภายใน90 นาที70 ล้านมั้งคะไม่แน่ใจแต่เมื่อกี้หนูเพิ่งอ่านแบบว่ามัน100 ล้านภายใน2 วันแต่ว่าเขาบอกว่า10 ล้านภายใน90 นาทีก็คือชั่วโมงครึ่งซึ่งเป็นการซึ่งเป็นการหนูก่อนก็ได้ Taylor Swift เหมือนกับแบบ Taylor อ่ะหนูไม่แน่ใจว่าเขาวัดเวลากันเท่าไหร่แต่มันเหมือนแบบ
เวลาเดียวกันเทเลอร์ได้65แต่ลิซ่าได้70อ่าเฮ้ยแต่ว่าแบบดังจริงเนาะลิจซ่าริงใช่ดังจริงดังแล้วมันเวอเหมือนเป็นร์เพราะแบบเป็นซิงเกิลเดี่ยวแบบเดี่ยวจริงๆแต่ Taylor Swift คือเฟสกับคนอื่นฟีเจอริงกับคนอื่ใชน ่ก็เลยทำให้แบบทะยานขึ้น ใช่หนูเครียดไปไหม เลยหนูเหรอหนูคิดทำไมที่ลิซ่าดังหนูเครียดป่ะ คิดทำไม หล่อเล่นหล่อเล่น ก็ประ why มาณนั้น แต่ว่าก็ถือว่าแบบทำลายสถิตินะ ดังไกลถึงอะไรนะ worldwide เนาะ worldwide อืม พี่โดโดฟังหรือยังคะ ฟังแล้วจะบ้าเหรอ ต้องฟังแล้วสิ ถ้า Twitter จะถล่มมันจะมีแบรนด์มดดำพี่ก็เลยต้องไปตามใช่ป่ะเพราะว่าเขาไป compare อะไรนะ คอมแพร์กับแบมแบมนิชคุณแบมอะไรแบมนิเงี้ยชกุลที่แบบว่าไปเกาหลีไปมันก็คนละเจนกันเนาะมันก็อยู่ที่แบบโชคด้วยช่วงนี้คือคนก็จ่อ ใช่ YouTube มันก็ไม่ ใช่ แปลกที่ยอดวิวมันจะพุ่งหมายถึงว่าทุกคนต้องอยู่กับหน้าคอมอยู่เข้าใจป่ะ ใช่ around จริ the ง world เลยหมายว่า มันเป็นช่วง ใช่ โควิด ใช่ ไงมันก็ไม่แปลกนะฮะ ปัจจัยหนูว่าปัจจัยมันต่างกันมันแบบเปรียบกันไม่ได้ แล้วก็ไม่ควรเปรียบกันด้วย เนาะแสดงว่าเขาต้องศึกษา psychology ใช่ไหมคุณมดดำเอาจริงไม่ต้อง psychology แบบว่าพื้นฐานหรอแบบ ไม่ได้เหรอ พื้นฐาน หนูคิดว่าไม่สามารถ compare ได้เหรอ คือมันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาพูดพอรู้ว่าแบบยังไงเขาก็ต้องมาฟังมาได้ยินเราอาจจะพูดแบบ personal ได้แต่ว่าแต่ว่าในที่แบบ นิชกุลก็ซัดไปแล้วนี่ บอกว่าให้พูดเรื่องแย่ อันนั้นมันเก่าเปล่าพี่โดโดแบบเหมือนเขาเอาเทปมาแบบอ๋อเหรอ รีรัน เขาไม่ได้ตอบโต้อีกเหรอ ไม่รู้นะห แต่ นู พี่ ไม่ ก็ แน่ ตาม ใจ ไปแบมไปแล้วเขาก็พูดว่าแบบขอบคุณสำหรับความพยายามที่เห็นผมพยายามอะไรสักอย่างนี่แหละ อ๋ออ่าฮะ แต่แบมก็ดังไม่ใช่เหรอ ใช่ แต่ลิซ่า มันก็ ก็ต้อง ดัง ยอมรับว่าลิซ่าเทียนหนึ่งจริงๆแบบเขาเรียกว่าแบบอย่างแฟนคลับจีนก็แบบเวอร์มากแบบเป็นเมืองของลาลิซ่า ใช่ เลย ใช่ ได้ตามไหมดู ต้อง นี่ ทำ บอกว่าไม่ได้ตามข่าวแต่รู้ แต่รู้ทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่อง ตัดมาที่เพชรแหละนะครับ เพชรไหวป่ะ สู้ค่ะเพชร ไหวครับคือ อะไรนะ น้องพูดว่าอะไรนะ พี่ก็ไม่ได้ยิน Hi how are you ครับผมคือหมายถึงว่ายังปวดหัวกับเขียนอยู่เลยครับ อ๋อใช่ไม่เป็นไรก็แต่ว่าเพราะว่าเพชรต้องรีบสอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยต้อง ใช่ครับ intensive นิดนึงไม่เป็นไรคือได้คะแนนเท่าไหร่ไม่ซีเรียสหรอกพี่ว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่าต้องใช้เวลาเท่าที่มีเนี่ยให้เต็มที่นะครับประมาณนั้นแหละเพราะว่าเราแบบ final call แล้วไงใช่นะครับลองดูนะลองก่อนนะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นลองพูดดูครับone two three go Okay, the special in my hometown is have a lot of war. It have a lot of water. We have a lot of water. For example, ski and banana boat. And the special is my hometown is have a lot of view and it have I think if we go to beach in the like in the 5 or 6 p.m. is like it have a very good waves. And compare other city in the world. I want to compare the in Australia is a Queensland because I have planned to study at the TAFE Queensland. Okay, Queensland is a very good city. Is in Australia because it have a lot of things. For example, it have enormous shopping mall, and
but in Queensland is people tell me Queensland is a countryside of Australia, but it have a lot of big transportation. For example, shuttle bus and tram. Tram is like a train, but tram is like a train and bus. Tram. Yeah. Okay, good. Yeah. And the way that can I improve? I think I can improve my hometown, because my hometown is a lot of crime, but I can improve my hometown, but I can improve my family, because I want to my family to live with me in Bangkok. Yeah, and the main reason the weather in my hotel. Okay, I want to skip this question and I will ask the other question. Okay, most people in this one. Okay, I think a lot of people in my hometown don't want to live here, because they want live the country, because in Thailand it's a very bad, right? A worst meant, and and I think the it's like the Thailand was government, and very bad, very bad to me, and I think the to me it's bad, because the government is bad. Yeah. Alright จบแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ผมยังไม่ตอบหนึ่งคำถาม เหนื่อยครับ เหนื่อยเหรอโอเคนะก็ประมาณนี้แหละไม่หมายถึงว่าคลาสพี่มัน intensive เฉยๆจริงๆแล้วพูดจริงมันไม่ได้พูดเวิร์นนี้หรอกมันก็พูดสั้นๆแหละแต่ว่าพี่ก็ต้องแบบทำให้มันเกินไปก่อนเราจะได้แบบว่าดึง fluency ในขณะที่เรียนไงแค่นั้นแหละนะฮะเป็นไงพอได้ใช่ไหมฮะเพชรเป็นไงบ้างโอเคเปล่าครับแต่วันนี้ค่อนข้างใช้หลายๆอย่างเพราะว่าทั้งสอบมิดเทอมของมหาลัยสอบวิชาอะไรครับวันนี้สอบฟิสิกส์กับแมทครับ2วิชาเลยเหรอใช่ครับอ๋อแล้วก็มาเรียนกับพี่คือขั้นสอบแล้วเหรอใช่ครับก็คือผมสอบ9 โมงถึงเที่ยงแล้วก็มาเรียนพี่บ่ายโมงใช่แล้วสอบอีกทีนึงบ่าย 3ถึง5 โมงเย็นครับแล้วก็มาเรียนพูดต่อโอ้โหงั้นเบรกเถอะพี่ขอโทษครับไม่คือพี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยุ่งไม่ได้จริงๆแล้วแบบว่าตอนแรกเพชรก็บอกแล้วว่าขอยังไงนะผมขอเลื่อนคลาสมันจะเลื่อนคลาสไวนิดนึงแต่ว่าทีนี้เนี่ยไม่หมายถึงว่าสมมุติเพราะว่าเราเซตวันสอบแล้วใช่ไหมเดือนหน้าใช่ป่ะประมาณนี้ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องบีบคอร์สให้เรียนแต่ไม่รู้นี่ว่า condition เขาว่าต้องมีสอบเสาร์อา
ทิตย์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยขอ ครั โท บ ษไม่อยู่ไม่ได้ตั้งใจไม่เป็นไรครับ งั้นก็ถามไม่เป็นไรนั่งถ้ารู้ว่าแบบเรียนเยอะหน่อยจะได้ให้มานั่งฟังนะครับไม่เป็นไรก็ส่วนของ writing เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพราะว่าจริงๆแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเพชรเนี่ยจะต้องเรียนกับเขาเรียกว่าปูคำศัพท์กับ reading แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือต้องไป deal กับ speaking ซึ่งถ้าวันนั้นเนี่ยมี5 คนน่ะก็จะได้พูดคนละนิดคนละหน่อยแต่คิดว่าน่าจะเยอะคือคลาสแตกแน่เรารู้สึกนะ ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็เพิ่งคุยกับน้อง2 คนไปเมื่อวานซึ่งน้องเขาอยากมาลงคอร์สพูดด้วยแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาลองคุยกับพ่อแม่เขาก่อนได้แต่ว่าคอร์สพูดปกติก็จะเป็นลงวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ใช่ครับใช่คอร์สจันทร์อังคารมันเป็นคอร์สคือหมายถึงว่าพี่ติวคอนเทนต์อื่นใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าวันนั้นก็คือแบบว่าลองดูว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งจริงแล้วเดี๋ยวเรามานั่งทำอีกทีหนึ่งได้ไม่มีปัญหาครับติดต่อ direct ไม่ได้เลยแต่ว่าวันนี้ขอโทษเพชรจริงๆว่าพี่แบบคือเราก็แบบว่าสเกจเยอะหมายถึงว่าพี่เนี่ยคือเมื่อก่อนหน้านี้ช่วง3 โมงถึง5 โมงต้องไปสัมภาษณ์อะไรนะที่ ATDI ให้กับพวกแบบหมายถึงว่าน้องๆที่จะเรียนสัมภาษณ์แอร์สจ๊วตพวกนี้ใช่ก็ speaking ทั้งวันเหมือนกันวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบใช่นะครับเป็นไงบ้าง Dream โอเคป่ะวันนี้แต่ว่า Dream พูดเยอะมากตั้งใจแบบแสดงว่าไม่ได้ทำอะไรมาใช่ไหมวันนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็เลยแบบว่าตั้งแต่อาทิตย์นู้นนะพี่โดโดแต่ว่า speaking เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะต้องใช้สมองเยอะสุดหนูสังเกตเห็นได้ป่ะวิที่แล้วถ้าหนูทำอะไรมาก่อนน่ะแล้วมา stand by speaking มันจะ stuck นิดนึงจริงอาทิตย์นั้นที่ทำงานเสร็จแล้วก็แบบมาพูดเลยแบบโอ้ใช่แต่ว่าเพราะว่าพี่จะค่อนข้าง force ให้เราพูดเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าหมายถึงว่าพี่ก็จะพยายามพูดให้เราด้วยนะคือพูดแทรกหรือว่าพูดสลับกันเพื่อให้แบบว่าturn taking หมายความว่าพอเราอย่างนี้ class speaking มันต้องช่วยกันพูดแล้วเราจะเห็นเลยว่าแต่ละคนพูดแบบไหนแต่ว่าเราไม่จัดกันนะหมายถึงว่าช่วยกันเฉยๆสมมุติว่าพี่อาจจะพูดไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่พี่ก็ต้องฟังมันก็มีความเป็นไปได้ที่น้องๆจะเก่งกว่าในแง่ของการพูดเข้าใจฟีลไหมมีความเป็นไปได้เหมือนกันอย่างพอเราพี่สอนให้กับเสกมนุษย์อิงจริงๆแล้วน้องมนุษย์อิงที่เรียนอิงโดยตรงเก่งกว่าก็มีเหมือนกันงงไหมมันมีความเป็นไปได้หลายแบบนะครับแต่เทียบกับเพียงว่าพอเราเรียนเนี่ย position อย่างพี่เป็นtutor เป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยมันก็ต้องมีการ respect to each other ก็แค่นั้นเองเรื่อง competency เราไม่ได้จัดอยู่แล้วเพราะว่าเอมของเราก็คือว่าสอบ IELTS ให้ผ่านแค่นั้นเองขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปdevelop กันยังไงอย่าง Dream เนี่ยก็เมื่อกี้คือพี่ให้เปิดเทปให้ฟังก็จะเห็นว่าเราก็ไป practice จริงๆถูกไหมฮะ practice เนี่ยไม่ได้อยากให้ practice เยอะนะครับฝากไปทั้งคู่เลยก็คือว่าอยากให้ practice น้อยๆแต่ต้องถูกงงเลยพี่สื่อไหมครับใช่เพราะสมมุติว่า Dream อัดเสียงมาเป็นชั่วโมง แต่มันยัง flat เหมือนเดิมเนี่ยพี่ก็ว่ามันไม่ work ถูกไหมหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเราจะพูดเนี่ย class speaking เนี่ยพี่อยากให้เราใช้ floor ตัวนี้หรือว่าใช้ opportunity ตัวนี้พูดให้ได้มากที่สุดเพราะอย่างนั้นก็มีคน correct ให้นะครับเพราะวันที่เราพูดเองเนี่ยเราจะพูดกับเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนจะงงพูดภาษาอังกฤษทำไมอะไรอย่างเงี้ยเก็ตป่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้อง set up ในลักษณะนี้นะฮะภาพรวมก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือการบ้านเหรอการบ้านแล้วแต่และกันก็คือว่าพี่อยากสับ Dream ก็พี่อยากให้แบบ read out loud ไปก่อนได้ไหมเพราะว่ามันไม่มี หรือว่าหนูจะ develop จากครั้งที่แล้วมา record ก็ได้เพราะว่ามันจะมี topic ที่เราอาจจะยังไม่เคย record งงปะคือหมายถึงว่าด้วยความที่แบบว่าที่อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมหรือว่าก่อนหน้านั้นก็ได้เพราะว่าเรามีไฟล์ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วใช่ปะที่สมมติหนูยังไม่ได้ record ตัวไหนลองฝึกเก็ตปะหมายความว่ามันจะมีคำถามที่เราซ้อมกันในห้องด้วยถูกไหมกับassignment ที่เราต้องไป record ถ้าไม่อยาก reading out loud ก็ลองไป list หรือว่าตัวที่พี่โยนใน line ก็ได้มันมีอยู่ที่แบบ topic
part 2ครับ อือฮึ ใช่ป่ะ จำได้ ห ค่ะ นูไปเลือก ที่ มาใช่ที่มันเป็นเซตทีละ5ครับ อือฮึ let's say ว่าก็ลองไปเลือกมาแล้วก็ record มา2 นาทีการ record เนี่ยให้ record เฉพาะตัว2 นาทีเพราะว่า1ก็คือมันเป็นข้อสอบโอเคไหมหมายความว่าเราต้องพูดแค่2 นาทีจบแต่ว่า part discussion เนี่ยต้องพูดเหมือนวันนี้พูดเหมือนตอนที่พี่ถามต่ออะไรอย่างเงี้ยเลยก็ประมาณนั้นโอเคนะ โอเค alright งั้นวันนี้ดูท่าว่าทุกคนจะเหนื่อยแล้วพี่เองก็แบบโซโล่ยาวเหมือนกัน งั้น I have to finish the classes only this and see you next week it's okay bye แล้ว bye ถามนึงว่าหัวข้อพูดนี่ถ้าอยากซ้อมพูดนี่เอาได้ที่ไหนครับหรือ เดี๋ ใน ยว มัน เดี๋ยว ดู พี่ส่งไปให้เพชรโอเคป่ะเพราะพี่ยังไม่ได้ โอ ส่ เค งให้ ครับ เพชรโอเค ได้ครับได้ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนโอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ